Saluton! Hodiaŭ mi montros novan videoludon, kiu nomiĝas Overture, kiu estas eble Preludo en Esperanto. Estas simpla roguelike ludo, kaj oni povas elekti avataron el tiuj kvar kategorioj, kaj mi simple komencos. Do la kategorio estas batalistoj, friponoj, sorĉistoj kaj ŝamanoj. Mi elektos batalistoj kaj la simpla batalisto por nun, ĉar ankoraŭ ne estas multaj ebloj je la komenco. Do, jen mi ludos. Okej. Mi iomete forgesas. Aha. Do, okej. Tiuj estas la butonoj, kiujn oni uzas por ludi ĉi tiun ludon. Sufiĉe simple. Do oni povas kuri nur kiam oni ne atakas. Tio estas grava sciendaĵo. Do, jen mi. Kaj en tiu ludo estas multege da malamikoj. Kaj estas iomete ĥaosa ludo. Sed tio estas, kaj oni devas, aŭ, eviti multajn atakojn kaj tiel plu. Oh jes, nun mi memoras, mi devas ĉesi mian atakon por kuri. Do, verŝajne mi baldaŭ jam mortos, ĉar estas malfacile kaj ludi kaj klarigi ĉi tiun ĥaosan ludon. Sed tamen ankoraŭ mi vivas. Mi bezonas, jen, tiaj ruĝaj boteloj donas al mi pli da vivpoentoj. Okej, do verŝajne vi jam komprenas la ludon pli-malpli nur pro spekti tion ĝis nune. Simple estas multege da malamikoj kaj oni devas venki ilin kaj travivi kaj iri al pli kaj pli, nu, eble pli profundajn nivelojn, mi ne certas pri tio, sed okej. Ĉiuokaze tiel la ludo funkcias. Do, ĉar mi estas batalisto, mi ne povas ataki tre for, nur tiel for, sed mi ankaŭ havas specialan atakon per mia dekstra butono, kaj tio postulas sorĉpoentojn. La blua indikilo sub mia avataro indikas, kiom da sorĉpoentoj mi havas. Kaj kompreneble la ruĝa indikilo temas pri miaj vivpoentoj. Aŭ. Do, ekzemple nun en tia granda grupo de malamikoj mi povas bone uzi mian tiun atakon. Oh, wow. Okej, multe da oro. Okej, mi volas havi momenton da nenio, ĉar mi volas kontroli tiujn ekipaĵojn, kiujn mi trovis antaŭe. Ah, jen. Mi havas novan nivelon. Ĉu mi devas fari ion por tio? Okej, ĉiuokaze jen ringo, kaj mi povas simple ekipi ĝin, kaj nun mi havas, mi ne bone vidis, sed nun mi verŝajne estas pli forta. Okej, mi ankoraŭ ne volas iri tien, ĉar ankaŭ ĉi tie estis io. Kaj, okej, mi ne tiel rapide povas vidi, kion faras tiun ekipaĵon, sed mi kontrolos poste verŝajne iel. Okej, 30 atakpoentoj kaj 4 100% ŝanco de io. Sed mi ne povis legi kio. Devas esti maniero por, aŭ verŝajne ŝanco por havi tiun skeleton kiel amiko. Kaj tiu homo mi trovis en tia kesto, mi kredas, kaj ĝi helpos min kontraŭ la malamikoj, ĝis ili mortas, kompreneble. Kaj ili verŝajne mortos sufiĉe rapide. Okej, oh, jes, kaj tiuj estas nu eble ne vere kaptiloj, sed nu, tio okazas, kiam oni staras sur ili, aperas novaj malamikoj. Okej, do normale mi volas iri al angulo kaj movi vertikale unue kaj poste denove iom pli, nu, je la venonta kolono eble. Do ĉi tiel. Kaj tiel mi povas esplori la tuton de la nivelo. Ah, tio estas spertopoentoj. Kaj kio estas ĉi tio? Okej, do tio signifas kaj malamikoj kaj, nu, aĵoj. Boteloj kaj oro. Do, ambaŭ tiuj ringoj donos tri, eble, mi ne scias kion signifas tio, sed ili estas la samaj, do ne gravas kiun ringon mi elektas. Okej. Do kiel vi rimarkas, multege okazas samtempe en ĉi tiu ludo, kaj estas, nu ja, ĥaosa vere estas la plej bona vorto por tio, mi kredas. Okej. Ah, jen, nun mi povas kompari. Do mia nuna, ne ringo, sed juvelo donos al mi 7% ŝanco envoki eble skeletonon, kiam mi mortigas malamikon, sed ĝi donos nur 4, nu, de tiuj poentoj, kaj ĉi tiu donas 5, kaj ĝi ofertas 4% ŝanco por uzi tiun specialan atakon, kiam mi mortigas malamikon, sed mi kredas, ke mi verŝajne, kvankam la diferenco inter la poentoj, mi tamen volas havi ĉi tiun, ĉar mi ŝatas havi amikajn skeletojn por helpi min. Okej, do mi daŭrigas la esploradon de ĉi tiu nivelo. Mi kredas, ke pro tio, ke, jes, ĉi tiu cirklo estas verda, tio signifas, ke mi jam uzis ĝin. Mi jam staris tie. Okej, do. Kelkaj malamikoj havas nomojn, kaj tio signifas, mi kredas, ke ili estas pli fortaj. Ah, kaj jen, ĉiu nivelo havas sian propran malamikon. Pardonon. Ne nur malamikon, sed malamikegon eble. Ho ve, mi verŝajne ne venkos, ĉar mi ne rapide povas eviti la atakojn de tiu monstrego. Ĉar ĝi estas sur akvo, kaj sur akvo oni pli malrapide movas. Do jen mi mortis. Kaj tio estas mia nu, ne vere tomboŝtono, sed io tia. Kaj mi ne iris tre for ankoraŭ. Sed tamen, okej, mi senintence fermis la ludon, aŭ ĉesigis la ludon per tiu butono. Mi volis diri, sed tamen mi gajnis kelkajn monerojn, kaj nun mi povas aŭ plifortigi miajn avatarojn, aŭ nu, malŝlosi aliajn avatarklasojn, avatartipojn. Sed ŝajnas, ke tio postulas pli da mono, do verŝajne mi simple plibonigas la avatarklason, kiun mi volas nun uzi, kiu estas ĉi tiu Ranger, tio eble estas gardisto en Esperanto, ĉar ja ekzistas park rangers, kiuj estas arbargardistoj, do eble ĉi tiu estas tia homo. Ĉiuokaze uzas pafarkon. Do mi unufoje plibonigas, plifortigas ĝin, kaj nun ĝi havas pli da atakforton, povon. Okej. Do, ja, mi jam scias ĉi tion. Do verŝajne tiu avataro pli fore povas ataki. Kaj ni kontrolu tion. Jes, ja, multe pli for. Ege for. Okej. Kaj la alia atako estas ĉi tiun, kiu samtempe uzas eble kvin? Mi ne, jes, mi kredas, ke tio estas kvin sagoj. Okej. Do jen. Ankoraŭ mi faras sufiĉe bone. Ludas iomete malsimile, ĉar mi povas multe pli foren ataki, kaj mi kredas, ke estas iom malpli rapide venki la monstrojn, sed kompreneble pli sekure. Tio povas esti helpa, kiam mi batalas kontraŭ monstrego, kiu estas sur akvo, kiel lastfoje. Ĉar verŝajne la akvo ne estas tiel, nu, la akvejo, ne vere akvejo. Nu, la lago aŭ io tia, verŝajne ne estas tiel granda, ke mi ne povos ataki de la bordo de la lago aŭ io tia. Okej. Okej. Do estas kvar, ne, kvin tipoj de ekipaĵoj. Glavo aŭ verŝajne pli precize tio estas simple armilo kaj ŝildo kaj brustekipaĵo kaj ringo kaj mi kredas, ke tio estas la, ups, la loko, kie oni ekipas tiujn juvelojn, kiujn mi vidis antaŭe, sed mi ne certas pri tio. Okej. Mi ankoraŭ ne scias, kio okazas, kiam mi atingas novan nivelon por mia avataro. Eble simple mi estas pli forta kaj havas pli da vivpoentojn kaj damaĝpoentojn kaj vivpoentoj kaj damaĝpoentoj. Ah, mi ne plu havas sorĉpoentojn, sed nun mi denove havas tiujn, ĉar mi trovis... Oh, ĉu... Ha. Jes, ja, tiu estas la loko por la juveloj. Do mi trovis botelon bluan, kiu redonas tiujn sorĉpoentojn. Okej, mi jam havas tri helpantojn, pardonu. No, tio estas iomete danĝera. Ne, ne, ne. Mi ne volis morti. Volas. Okej. Ŝajne mi travivos. Do, kiel kutime, mi elektis, nu, pli-malpli kutime, mi elektis sufiĉe simplan ludon. Sed mi ŝatas ĝin, ĉar, ha, ĉi tiu ankaŭ havas ŝancon por doni libron, kiu donas spertpoentojn, kiam mi mortigas iun. Jes, kion mi volis diri? Ion pri la simpleco de la ludo. Ho jes, mi ŝatas, ke tamen ĝi estas simpla, ĝi tamen estas kaosa kaj ĝi ne. Pardonu. Kiel mi diris antaŭe, estas malfacile kaj paroli kaj ludi ĉi tiun ludon. Mi volis diri, ke estas amuze laŭ mi provi eviti ĉiujn sagojn kaj kuglojn kaj tiel plu de la malamikoj. Do, eble tio estas iomete kiel la tipo de ludo, kiu nomiĝas, ve, kiu nomiĝas, nu, bullet hell, mi kredas, en la angla, do en Esperanto tio estas kuglo-infero. Verŝajne veraj kuglo-inferoj havas, okej, havas pli da, mi preferas tiun. Havas pli da kugloj, sed tamen estas iomete kiel tia ludo. Okej. Ankoraŭ ne trovis la monstregon. Oh, parenteze, tiu indikilo montras la direkton, en kiu estas la monstrego. Do nun mi baldaŭ trovos ĝin. Ah, ĉu tio estas? Ne, estas simpla ŝildo. Okej. Mi iam uzis mian specialan atakon. Ah, ne. Tio ne estas bona. Ah. Kio okazas? Okej, iu verŝajne estis araneo, ĉar tiuj estas rapidaj kaj ofte estas tuj sur vi. Okej. Okej. Do, jen mi esploris la plimulton de ĉi tiu nivelo. Do nun mi provos venki la... Kial mi faras tiom malmulte da damaĝo kontraŭ tiu? Okej, mi provos venki la monstregon nun. Oh, ja. Jen granda grupo de malamikoj. Oh, mi kredas, ke tiu jam estis tiu granda bulo, jes. Tiu jam estas la atako de la monstrego proksime. Jen. Sed mi unue volas venki la plimulton de la proksimaj normalaj monstroj. Ĉar tiel mi povas pli facile batali kontraŭ la monstrego. Ah, mi jam preskaŭ mortigis ĝin. Ah, tio estis simpla. Bone. Do nun mi jam povas iri al la sekvonta nivelo, sed mi unue volas preni ĉiujn tiujn monerojn kaj aliaj aferojn. Do, kio faras ĉi tiun? Nenio. Mi volas ĉi tiun. Okej. Jes, ĉi tiu estas pli bona. Mi preferas havi resanig-botelojn ol spertlibrojn. Okej.